Allaya şükür, cemaat qoşlu işlerimize. Nu, gene de episiniñ özü işleri var, tekaran küçümiz yetmey. A bu eki yıldan berli iftarhanemiz başladıq qurmaya, soñuna çıqmaya, tekaran yetişmey tepesine damnı qapatmaq. Endi sponsorlıq aradıq. Şimdilik biz damnı qapatmaq içün gde-to bir million para kerek. İnşallah toplayıq yavaşçıqnen. Qoşuñız, yardım etiñiz. Elhamdülillah, sadaqa bermesi pek balaban savaptır.